тхан хьоме жима Мухьаммад. АллахӀ Дала декъала войла хьо винчу денца. Дала дукха вахавойла хьо. Кху дуьненахь хьо хилар дозалла хеташ дехаш ду тхо. Тхан массеран а дахар серлонца къагийна ахь, Мухьаммад. Дуьненан самукъа тхуна хӀун ду хоуьйтуш, тхан дахарехь уггаре а беза бахам бу хьо. Массарна а тхуна хьоме, дукха везаш ву хьо. Хьан меха хӀумма а дац тхуна кху дуьненахь. Хьайн дахарехь кхиамаш шорта болуш, хӀора а дийнахь дог доьлуш, ийманехь, исламехь сов волуш, дика кӀант кхуьуьйтийла хьо везачу АллахӀ Дала. Хьайн дуьненан дахарех воккхавеш, тхуна могуш-маьрша вахавойла хьо, Мухьаммад. Дуьне къагош болу дашо малх санна, буьйса серло йоккхуш долу седарчий санна, къегина, сирла, хаза хуьлийла хьан дерриге а дахар. Массо а вочух Дала Ӏалашвойла хьо, тхан хьомениг, жиманиг, тхан дашо кӀорниг Мухьаммад. АллахӀ Дала декъала.